Thank you very much. Nembag karabi tayo ay ayaten nga kailan tiili nga bato. Sa buhay ti amin na po katen nagpagablawan, dagiti kagatwa tayo po nga magsiserbi, iti nagtili, iti po nga Sangguniang Bayan, ngay dadalwa na po niya po Vice Mayor Glenn George Caigal, iti po nga department heads, kinampliyado sa po ti munisipyo tayo, iti awan pannog na, nga nangisagsagana po kada ito yung isang sangayan, nga rabi, iti amin nga nagipaset, iti dito napasilaw, iti ili, iti miyembros, iti pamilya, at ito'y our Provincial Treasurer, Josephine Prieto Calate, and our son, Joseph Berhel Prieto Calate, and Director Vanessa Asuncion Calate, and iti apo kami ni Georgine and Jober. Kada kayo amin na po, ragopen kayo, nembag nga rabi tayo amin. Ita rabi bayad, iti panang pasilaw tayo, iti ili tayo. Silawan tayo met ti puso. Puso tayo iti namnama, ken panagkaykaysa. Daytoy ti muna a Paskwa, akas ama ti ili. Ket kadagitoy napalaos, napalabas a bulan, nakita no niya iti managbali, iti badog apudno anatanog. Iti domteng dagiti panubok, kas kadagiti bagyo, ken ginginet. Nagtagder tayo asang sang kamaysa. Nagtitinulong tayo, sinigurado tayo, ti kinatarget, ti kada barangay, kada pamilya, ken kada badugenyo. Na ito'y tipudno akay papanan ti Paskwa, ti panagbalin, at di panagibubukod, kas ken Apo Heso Kristo. Iti kinatanog ket saan amay papan, iti kinapaknag, wenno panakabalin. Iti kinatanog ket may pasar iti ayat, panagserbi, iti panagsakripisyo. Ken dagitoy iadda kada tayo, ditoy natanog abado. As these lights shine tonight, may this remind us of La Virgen Milagrosa, who guided us with faith, compassion. May her light lead us to live with kindness and courage every day. May this Christmas and the New Year bring peace, joy, and greatness to all our heart. Viva Managayat Akailyan, natanog a Paskwa para itiili tayo abato. Diyos on eti akina.